Meron dyan may nakabagi dyan, guys. Headshot ko yan. Low na yung isa. Yan. Healing ako ah. Watch Dito, out! dito, dalawa, last to. Pwede ako, yap, pwede isa set. Kaya ako na. Nandiyan yung zone. Watch out! Dito lang ah. May nade ako dyan. Tang ina. Gago. Reset muna, bay. Na-burst ako. Nice. Sayang. Watch out! Watch Meron dun, out! Moving sila, bay. Down. Uy, gago. Saan, ba't lumabas ka Okay, dyan? Insto. Pwede natin gapangin to. Watch out! Gumagapa na ako, man. Okay, ka-4 lang ako. Subukan nyo nga mag-down, bay. Subukan nyo mag-down. Dito sila Watch papasok out. sa tapat ko, ah. Dito lang. Labas yan. Watch Ay, out! tuto, bay, tuto. Sabi ba yung pushing ha? Marked a Yeah. location. Malapit na. Watch out! May kotse. Down. Watch Dito ba out! dito? Down. Cancer, bay. Nice one. Uy, malapit tayo sa kaya. Watch out! Gapangin nyo na. Mukha nyo na. Oy, Sean, open Sean. Wait lang. Pasok tayo man ha. Gago. Sila pasok. Bala. Yeah. Hindi sila pasok man ha. Kuha nga kayo na utilities. Magkakalaban pa sila. Oo. Pero sa harap Watch pa. out! Ge. 4 kami. Watch out. Naiwan ako dito, bay. Baba lang. Kaya magne-need ako ah. Gabi ka dun, oh. Nice one. Nasa baba na lang ha. Gago, hindi pa na down. Okay, wala sila sila. Nasa puno yung isa. Sa puno yung isa. This time, bay. Magkakalaban yan. Nice. Nice one, man. Wag mag-aano. Watch out. Simula sila sa zone. Wag. Sige, closing na. Uy. Closing na. Closing na. Healing game yan. Help! Gago, boss. Kaya sila sa zone kung gusto nila. Mga papo kaya. Boss na last Watch game out. na yan. Watch Dito out! banda. Nice one. Ang dami nating kills. Gago, bay. Five kita kills tayo ako. sa live, bay. Gago, 1 kill lang ako. Gago, ba't 1 kill lang sa akin?